Super schön, e kleine Überraschung. Ihr derft euch jetzt des Jahr a Konzert aussuchen, wo mir zusammen hingehen. Auf was habt's denn Lust? Blinzi und die Buam, Blinzi und die Buam, Blinzi und die Buam. Wieso frag ich eigentlich? Hallo? Blinzi und die Buam, Blinzi und die Buam. Ruhe jetzt! Blinzi und die Buam. Das machen wir jetzt ganz einfach. Hinhocken und zuhören, mein Freund, ich bin noch nicht fertig. Am 29.05. spielt nämlich der Lenzi und der Almerer im gleichen Bierzelt in Eisenhofen auf irgend so einem 70-jährigen Jubiläum. Ich weiß schon, das wird euch Saugrippin kaum interessieren. Aber da gängen mir als Familie hin und ihr werd's brav sein, weil ihr nämlich einen Respekt vor der Musi habt's. So hab ich euch nämlich erzogen. Ist das klar? Und es gibt kein Entweder-Oder. Es gibt dieses eine Konzert am 29.05. in Eisenhofen, wo beide spielen, und da gängen mir hin. Schluss mit der Diskussion! Und jetzt ab ins Zimmer. Okay, Papa. Okay.